TC Network thusoh ve jouse chibai, thusoh hin sim Tinneilam. Amasan thusoh thumakai ho. Kuki CSO Working Committee Ukhrul in nitin ngaichat thilpu ho kilamtin jing government in avetsui lou le counter blockade apat dia thutop soh. KCP PWG thingnoi 42 galmanchah toh sorkar henga kipelut. Security force hon Indo-Myanmar border kimvel a kon thingnoi thum mandoh. Kuki Inpi Manipur in NIA chaloh dan dem, Kuki Zo 15 kithat ho chunga thudih ngeh. Department of Information and Publicity Media Cell Kuki Inpi Chandel, KICDL in emergency meeting kouna nei u. Lamka a dengue case nga kimudoh be, tukum a dia case 37 lhing ta. Mun chom a Nadda kimupi dinga CJP kigosa, MPCC in Rahul Gandhi kimat dem.